Good morning. Maluhod po gabos para sa prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your words when you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Mention your request, please. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saints of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of your sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi para sa katuninungan sa kinaban. Mahihirakon asin maugayo na ama, dai ka masasabutan nin si Isay man na nagsasabwag nin iritual. Dai pwedeng mag-ako sa imo, an si Isay man na namumuot sa bayolensya. Bantay kami sa samong makatawang kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, bayolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan an mga aldawnin siguridad asin katuninungan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninungan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nagkakagadan asin nakakalupog, nabutasan naan sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas din kapangyarihan sa katawuhan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tao. Na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihinguha para sa katuninungan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang lambang saro sa to, magpuon ng God asin dayupot na maglakaw sa dalan nin tunay na hustisya, pagkahirak asin katuninungan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabo sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen.
Ngunyan Martes sa ikaapat na semanas nin Kwaresma. Isabay man yato sa misang ini, mga special na kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, to pass the ECE board exam of Rica Samaniego, dulot ni Mr. and Mrs. Ernesto Samaniego, Siringman, special na kahagadan, dulot ni Rosa Tangli, Joaquin Lee, Joe Robertson Lee, Julie Christy Lee, and Lorna Vasquez. For fast healing and recovery of Mercy Morante, dulot kan St. Jude Parish and Commission on Worship. Siringman, special na kahagadan, kan mga minasunod, dulot ni Jimson Ronald Lee, Rowena Tan Lee, Bianca Luis Lee, Chiska Joy Lee, Yaya Wina, Rosa Tangli, Jacqueline Rosilli Tanyada, and to pass the SW, PME, and PFT, dulot ni Sigfrid Marion Andes. Sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Maril Lihani, dulot kan Ambata family, sa kalag ni Jose, dulot ni Nelfali and family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Silverio Sr., dulot ni Rica E. Samaniego, Andro Juanito, dulot ni Joseph Cantara Llorens, sa kalag ni Francisco, dulot kan FNS Velasco, Jacqueline, dulot ni Gianan family, sa kalag ni Jesus, dulot kan Mindena family, sa kalag ni Senyora Sinaida, Severina, Pedro, Mauricio and Eusebio, dulot kan Abion Donato family, sa kalag ni Valentino Sr., first death anniversary, dulot ni Mr. and Mrs. Crispolo de Misa and family, sa kalag ni Castro, dulot kan Bibar family, Antonio and Lilia, dulot kan Dino family, and Maria Elizabeth, dulot ni Mila Rodriguez. Matindog na po ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya sing katuninungan ni Kristo kaguragdanta, pagkamot kan Dios, asin ang pagisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indo gabos. Asin sa imong Ang espiritu. tugang ako untan sa tumakasalan, tangan ni magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako sa Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles at Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan ng Diyos. Mayroon man lagod sa to ang Diyos sa makakaman, asin pagpatawadan sa to makasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Cristo
pamibig kita, kagurangnan ang pinapahalagahan, nagawi kan banal na debosyon. Magusay kan puso din sa imong mga paratubod. Tanganing ako ninda, sa maninigong buot ang misteryo Pascual. Dangan iharubay ang selebrasyon kan sa imong kaligtasan. Udi kay Jesu-Kristo kagurang nanyamot sa imong aki, kay bamang nababuhay as sinagahade, kasarokan Espiritu Santo, Dios, sa gabos, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Inot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Ezekiel. Ibinalik ako kan anghel, duman sa tata kan templo. Asin igwa dumanin burabod nin tubig, nahali sa irarom. Nagbubulos pa sirangan. Huli ta ang templo nakaatubang sa sirangan. Ang tubig nagbubulos, hali sa tuong gilid kan templo, sa ibaba kan altar. Pinaluwas niya ako sa amihan na pintuan, asin ilinibot sa luwas, sagod sa sirangan na pinto, na pinagbubulosan kan tubig sa tuong gilid. An anghel, daraan pang sukol, nagpasiring sa sirangan asin nagsukol nin 1,000 dangaw. Pinadakit ako sa tubig, asin ini abot sa buko-buko. Nagsukol giraranin 1,000 dangaw, giraray, pinadakit ako, asin ang tubig abot na sa tuhod. Nagsukol liwat nin 1,000 dangaw, asin pinadakit ako. Ang tubig abot na sa habayan. Nagsukol nin sarupang 1,000 dangaw, ang tubig na ginangsalog, nadai ko na nadakit. Ang tubig buminaha, asin huminirarom. Saro ng salog na dai madadakit. Dangan nagsabi sako, nahiling mo aki nin tao. Dinara ako sa harayo. Dangan ibinalik ako sa pangpang kan salog. Pagbalik ko, igwana nin dakol na kahoy sa mag-ibong na pangpang. Sinabihan ako, ang tubig minabolos, pasiring sa sirangan, sagkod sa araba. Asin paglaog sa dagat, ang tubig kan dagat magiging managom. Minsan sa magbulos ang salog, mabubuhay ang gabos na yaon dyan sa iya. Ang mga sira madakol, hulita sa man magbulos ang tubig na ini, magtataonin buhay. Sa mag-ibong na pangpang kan salog, matubo ang gabos na kahoy na nagbubunga. An sa indang mga dahon, dai magluluyos, asin dai mawawaraan nin bunga. Magtataonin managom na bunga, bulan-bulan. Huli ta ang tubig na inigikan sa templo. An sa indang bunga, marahay na kakanon, asin an sa indang mga dahon, magagamit sa pagbulong. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An mapangyariho na Diyos, uya sa to, ang Diyos ni Jacob, iyo ang satong paalawan. An mapangyarihon na Diyos, uya sa to. Ang Diyos ni Jacob, iyo ang satong paalawan. Ang Diyos iyo ang satong paalawan, asin satong kusog. Danay niya tong parasurog sa mga kasakitan. Kaya dai kita matatakot, minsan ang daga matanyog. Asin ang mga bulod makabuntog sa kadagatan. An mapangyarihon na Diyos, uya sa to. Ang Diyos ni Jacob, iyo ang satong paalawan. May sarong salog na nagpapaugma sa syudad ni Diyos, ang santuaryo na pinag-iirokan kan kahuro halangkawe. Ang Diyos yaon sa syudad, asin dai ini matatanyog. Tatabangan siya ni Diyos, pagsubang kan kaagahon. An mapangyarihon na Diyos, uya sa to. Ang Diyos ni Jacob, iyo ang satong paalawan. Ang Diyos nin mga hukbo, yaon sa kaibahan ta. Ang Diyos ni Jacob, iyo ang satong parasurog. Madya, hilinganin do ang mga ginibonin kagurangnan. Ang mga ngalasan,
na ibinugtak niya sa daga. An mapangyariho na Diyos, uya sa to. Ang Diyos ni Jacob, iyo ang satong paalawan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Tarabunin mo asinin kagayonan, pagtubod pagkaon, magayon, amison, tatarabon magayon, amison, an kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga Hudiyo may pinagsilibrar na sarong Pintakasi asin sa Jesus nagtukad pa Jerusalem. Duman sa Jerusalem harani sa pintuan kan mga karnero may sarong tangke na sa Hebreyo inaapod Betsaida. May 5 portiko o balkon, asin duman nakaigda, dakol na nagihelang, mga buta, mga pilay, asin mga paralitiko. Sa mga yaon duman, igwanin sarong lalaki na nagihelang, matulong polo, may 8 taon na. Ininayding ni Jesus na nakaigda duman, asin namasda na haloy ng nagihelang. Pinapot ni Jesus, gusto mong maumayan? Ang nagihelang nagsimbag, kagurangnan, mayo nin, mabuntog sako sa tangke sa oras na ang tubig hinihiro, pagrani ko, iguana nin naiinot sa kuya. Si Jesus nagsabi sa iya, bumangon ka, darahan sa imong higdaan, asin lakaw, tolos ang lalaki narahay, pinasan ang sa iyang higdaan, asin naglakaw. Ulital daw na Sabado, ang mga Hudiyo nagsabi sa lalaking narahay, Sabado ngunyan, day tugot sa imo na magpaasan kan higdaan. Ang lalaki nagsimbag, ang nagbulong sako, nagsabi, napaasanon ko ang higdaan, asin maglakaw. Day midbid kan lalaking narahay, kung sa isa ito, ulita sa Jesus, nagtago sa mga tao na yaon duman. Pagkatapos, pagka nagkahilingan, sinda ni Jesus sa simbahan, si Jesus nagrani sa iya, maray ka na, day ka na magkasala. Diba, kung urog pa na makuri ang mangyari sa imo, ang lalaki nag-osip sa mga Hudiyo, na si Jesus iyo ang nagbulong sa iya. Ini ang dahilan kung daw tabot nindang pasakitan kan mga Hudiyo. Ulitan nagbulong siya sa aldaw na Sabado. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Nadangog tang ebanghelyo. Nakaagid kan ebanghelyo kan nakaaging Domingo asin iba pang mga aldaw na sa pagbulungan kagurangnan an sala man sa ni Jesus kung igwaman iyon na aldaw kan Sabado, aldaw na sagrado, aldaw na dai magibo ki ano man na pisikal na gibo ulitan na babayolaran na sabing aldaw. Alagad giraray sa konteksto ni Kristo an sayang pagdigdi iyo an pagpailing kan presensya kan sayang ama asin ang sayang kapangyarihan na ang tao sa indang pagkakasala na kaigwanin mga siring na
kamugtakan, ang mga pisikal na kailangan, ang pagkabuta sa tunay na pagtubod, siniba pang mga paagi na susug sa kagurangnan na babating sa ibang kaisipan o bagong tama na pag-ibo o pagsamba. Kaya nakaiwal niya na kadakol ng mga otoridad sa persona ka mga Pariseo asin Saduceo. Kunilinguntaan pagdigdi ni Jesus sa Roma na pagtukdo sa esensya kang tao. Ano baga ang tao? Taano ta dinalang kang Diyos? Asin sa pagkasala, taano ta gusto niya pang bulungon? Ano ang buot niyang ipasabot sa tao? Na sa paagi ni Kristo na naging tao, kinuan sa itong pagkatao, ano kaya buot niyang ipaaram sa tuya na ansayang inagihan na buhay, iyo dapat ang maging buhay ng tao na ang pag sakit, duman na mimidbida ng Diyos. Ninudito sa pagsakit kang tao, ang bulong iyo man sanaan pagtubod sa Diyos. Takon, dahil man na sirbe ang pagpangadji o pagtubod, ano man ang mangyayari sa tao kung dahil nagtubod. Baga pwede man so doktor o sisay man an pwede magbulong. Alagad na hiding tana, maski nga ni bulungon siya, marahay, igwapan problema ang kagadanan. Kaya ang siring na katotooan sa buhay ta, nagpapailing na sa pagdulok tos kagurangnan, ang kapangyarihan ng Diyos ipinapasabot sa to na siyang padumanan kan sa tong buhay, maging ang pagsakit sa kalag, siya manggirari makakabulong. Kaya ang duwang ining kumpeso sa tao, kalag asin hawak, pareho nagahagad nin pagbulong sa mahal na Diyos. Lugod sa pagiging tao ta, mahiling man nyato ang siring na pangangaipo, na okay man na maging tao, na dahil mamidbida ng Diyos, alagad sa paanong paagi ta maintindihan ang pagiging tao. Dinulita, kadakon man ang pag-adal, na iba man ang bigasabi. Ano daw ang totoo dyan? Pero kung sa pagona ta ang mga bagay na dito na intindihan sa tuwing pagkatao, urog na ang kagadanan, ang Diyos garo ang nagpapahiling na sa pag-ako ni Jesus sa iyong akis kang kagadanan, nagbudos ang mga biyaya. So, bako man na maraot ang kagadanan, kundi siguro sa pagkagadan, asin sa pagkabuhay liwat, mahilingan, kapanuan in buhay. Kung paano tayo na akoon, paano tayo maintindihan ang challenge, iyo na sa pagpangadji, sa pagurupurok, sa aldaw na pagkabuhay, dito siguro dapat pabayaan ang mga ibinugtak sa puso ta na mga karahayan. Orog na ang pagsabot sa kapatawo, ang pagpatawad sa nagkasala sa tuya, asin man ang pagmaawot kang tunay na kaugmahan.
bendisyonan kita kan sa tuyang kagurangnan. Ang hinahangat mo, na masagutan mo, ang kaipuhan mo. Anong yaman o karugariman, akong anuman, kundi pagkakamot. Pagmalasakit mo, ang kaipuhan ko, ang simong pangwag mo. Kinuman, kundi ka magpaon, manakon ko, simong pagkamot. Nagpamibig ka mga tugang, tanganining sa ko sa indong atang, makamanlugod kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang mga atang na itinao mo, dinudulot mi sa imo, tanganing ini magpatunay na tabang kan sa imong paglalang, dapit sa mong pagkamagagadanon, dangan para sa mo maging bulong, ninbuhay na daing kagadanan, uli Kristo sa mong kagurangnan, Amen. kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Salamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maniniguasin dapat, matanos sin nakakaligtas, dahil sin minsan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran. Sa pag-ayuno nin hawak, pinupugol mo ang mga bisyo, iniitaas ang isip, iwinawaras mo ang kabagsikan asin mga premyo, huli Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iyan mga angheles nag-oomaw, kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes kan kalangitan, asin mga banal na serapines, urunyog asin maugmang nagsisilibrar. Awat pamanlugod, ipagbuot mo, makasanong saindan sa mga tingog, maludok nagpapahayag ng ipagtubod na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos ning mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kang kagurangnan, usana sa kaitasan. kagurangnan ni kanakalan banal, borabod ng gabos na kabanalan, kay ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ng bon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagkuhan ng tinapay, sin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuha naman kang kalis, singgarari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, at mag-inom kay ni, dahil ang kalis kan sa kuyang dugo. Kan bagwa sindani natipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol. Sa pagwatawat kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod
An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An Pagkabuhay mo liwat, pinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami naglurumdamang sa iyong pagkagadaan, sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong magurangdan, kayaning tinapay ng buhay, sing kaligtasan. Nagpapasalamat, pinapagkanig mo mga tubang, si maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang, kami nagpapakinabang kang hawak kasing dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Irumdama kagurangdan sa imong simbahan, nakalakop sa bilig na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, sin kang gabos na klero, siring man giramdama sa imong pagkaherak, sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay tiwat, orog na mga pinapamibi sa misang ini, asin man ang gabos na gadaan, dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan Judas Tadeos, mga banal na apostoles, singabos na santos, na kaitupan, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay, na daing kasagkoran, mag-aumawas, at pamaraway sa imo, siringman, huli sa aking mong si Heso Kristo. Huli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos ng kabanalan na sing kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natugtuan kan mga nakakaligtas na togon, pinatuod kan Diyos noon at kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Sa mong kakanon sa araw-daw, itaw mo sa muyang munyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang nakakasala sa muya. Sinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamon, katuninungan. Tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkahera, kamagindani at talingkas sa kasalan, sinmanligtas sa gabos na kaparisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asing pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Si Kristo kagurangnan, ika na nagsabi sa mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo, sa kong katuninungan tinatao ko sa indo. Are pagilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin ba pagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkabarunyog so sa imong kabutan, ka nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninungan kagurangnan, mapasaindo sa god paman. Asin sa imong espiritu. Patinaon ka mo, katanda ng katuninungan, peace be with you. Kordero kan Diyos, Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahirati kami. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahirati kami. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. ang katugang is tangagurang na ni Kristo, danay na pinapamayan sa tuyang hawak kasing kalag, uli sa itong pagtubod sa iya. Ang kodero kan Diyos, kapara kan kasalan kinaban, palada mga inaapod sa pagpakinabang kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Tamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi
ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Paguragnan, kaugaying linigian sa mong isip, asin bago ha, huli kan mga langit no na sakramento, tanganing ngapit magkamit kami kan balaog, kantabang sa hawak. Ngunyan asin siring man sa maabot na panahon, uligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. kondisyonan ka mo kan Diyos na makakaman, asin mamumuton, ng Ama, Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Dinulutan na ang Banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father.